teen ülevaate Metabo ketassaepingist 2S55FS. Tutvustus käib küll 2S55FS mudelist, aga tooksin kohe välja ka mudeli, millel ei ole antud FS tähistust lõpus. Muidu on tegemist sisuliselt täpselt samas saega, aga vahe on siis selles, et sellel umbes 10 euri odavamal mudelil on plekist alusplaat, mis on kitsam. Enamustööd teeb küll täiesti täpselt samamoodi ära, aga sellel ei ole siis võimalik ühendada juht siin. Edasi räägime ainult FS mudelist. Antud mudelil on siis alumiiniumist alustald, mis on laiem kui soodsama mudeli plekist alustald, mis annab talle siis lisastabiilsuse. Ühtlasi on võimalik seda ühendada tänu sellele soonele siin juhtsiiniga, et saaks teha täpsemaid ja pikemaid lõikeid. Karbis kaasas on tal kohe ka tolmuemalduse adapter, mis käib siis siia ühe kruviga ja mõeldud on ta siis selleks, et suunata tolmu tahale poole või siis ühendada seda tolmuimejaga. Ühtlasi on kaasas paralleel juhik, mis käib ühe lihtsa liigutusega masina külge, vaatad endale sobiva kauguse paika ja fikseerid asendi ühe kruviga. Väga lihtne. Ühtlasi on tal kaasas ka 60 võtti, mis siis on pandud masina külge ja selle jaoks, et seda ära ei kaotaks. Mõeldud on ta siis selle otstarbega, et kui peaks tekkima vajadus saegetest vahetada. Saegete vahetuse jaoks on ka siin punane nupp, mis on siis spindli lukk, et saaksid turvaliselt saegete vahetada. Ühtlasi saab manuaalselt siis liigutada ka saegete kaitset, kui peaks vajadus olema. Lisaks on tal siis võimalik kallet reguleerida. Selle jaoks on siin ees üks kruvi ja siin üks kruvi. Lasete kruvid lahti ja saategi vastavalt vajadusele siis kallet määrata. Kalle on üldiselt kuni 45 graadi. Lisaks on tal siin mõnus omadus, et väikse nupuvajutusega saab paar graadi üle 45 graadi. Et mõnikord võib sellest suur abi olla. Loomulikult saab ka lõike sügavust reguleerida. Selle jaoks on tal siin taga üks kang. Lasete lahti ja ongi võimalik sae lõike sügavust reguleerida. Panete uuesti kinni tagasi ja ongi lõikamiseks valmis. Kui saetera ulatub saagides materjalist läbi, siis võiks lõikehambad mitte rohkem läbi ulatuda kui 4-5 mm, sest see tagab puhtama lõike. Kuna sai mainitud, et antud saagi on võimalik kasutada koos juhtsiiniga, siis tooksime välja Metabo poolt pakutava juhtsiini, mis on 1,5 meetrit pikk. Neid on võimalik põhimõtteliselt ka lõpmatuseni pikendada. Selle jaoks on olemas sellised ühendusliistud nii-öelda ja saab üksteise järgi neid panna nii palju kui vaja. Põhjal on antud juhtsiinil 2 kummiriba selle jaoks, et oleks parem haarduvus materjaliga ja see kolmas kummiriba, mis ulatub siis ka üle ääre, on mõeldud selle jaoks, et saagimisel saega ei tekiks nii palju puukilde, ehk ei laseks saekettel puust tükke välja lüüa. Et esimesel korral tõenäoliselt saeb ka saetera sellesse kummi natukene sisse, aga see ongi nii mõeldud ja sellest midagi ei juhtu. Kummiribasid on võimalik ka hiljem vahetada. Juhtsiini peal on ka stopper kohad, kus saate fikseerida lõike pikkuse, et ei lõikaks liiga pikalt. Seekord kõik. Tänan vaatamast!